Wel, o faes yr Eisteddfod i sioe flodau Chelsea. Dyna lle da ni'n mynd yn ola heno cyn i'r giati agor i'r cyhoedd yfory. A Thîm o Gymru wedi gosod her a hanner i'w hunan i greu'r ardd fwyaf beio amrywiol yn hanes y sioe byd enwog. Wel, mae'n gohebydd amgylchedd ni Steffan Messenger yng nghanol y flodau ni heno. Steff. Ydw wir, Bethan, ac yn un llif yn ystod yr awr diwetha, mae yna westeion anrhydeddus wedi bod yn cyrraedd ar gyfer digwyddiad gala i agor sioe flodau Chelsea am eleni. Y brenin a'r brenhines wedi bod yma hefyd yn ystod yr oriau diwetha. Ni wedi treulio'r rhan fwyaf o'r diwrnod yn y prif bafiliwn sy'n safle anhygoel, tair erw a hanner o ran maint ac yn orlawn o arddangosfeydd a gerddi, ac un cynnig yn benodol o Gymru yn creu tipyn o argraff. Lliw a chynnwrf sioe flodau enwoca'r byd, a gardd o Gymru ymysg yr rheini fi'n denu sylw'r wasg a'r celebs oedd yma heddi. Fi'n credu pam ti'n meddwl pa mor glyfar yw pobl, pam nhw'n designo'r gerddi yma, fi methu gael fy mhen gyda fe, mae'n anhygol yn dweud, rili. Wedi chomisiynu gan y lusen newid hinsawdd Maint Cymru, mae yna le i gredu taw dyma'r ardd fwyaf bioamrywiol yn hanes sioe Chelsea. Yes, mae 313 gwahanol planhigion tu ôl fi fan hyn. Dyna'n cyfateb i 313 gwahanol rhywogaethau o goed, a lle bod mewn dim ond 1 hectar o goedwigoedd trofannol. Trio cael hwnna mas, yr llefydd fwyaf bioamrywiol yn ein byd. Yma ar gyrion Caernarfon y cafodd nifer o'r planhigion i paratoi at y sioe. Y tîm wedi dibynnu ar arbenigedd Bleddyn a Sue Wyn Jones. A mae hwn o Japan. Sydd wedi treulio degawdau yn teithio'r byd yn chwilio a chasglu planhigion egsotig. Wel, da ni helpu ddewis beth sy'n gweithio iddo fo allan o'r planhigion da ni wedi hel yn bob man. Da ni hel jyst iawn i 20,000 o wahanol planhigion man dros y blynyddoedd. Na'n ymwneud gweithio iddo fo. Nôl yn Chelsea ac o edrych yn ofalus, falle allwch chi weld siap Cymru yn y plannu. Mae'r ardd yn arddangos rhai o'n rhywogaethau mwyaf pryn, gan gynnwys y dant y llew yma, sydd ond i'w ganfod y mannau brycheiniog. Mae'r trefnwyr y Gymdeithas Arddwriaethol Frenhinol yn mynnu mai dyma fydd i sioe gwyrddaf erioed, gyda'r pwyslais ar gyflwyno gerddi sydd wedi dylunio mewn modd sy'n gyfeillgar i'r amgylchedd. Ac mwyn osgoi gwastraff, mae'n rhaid i bob un gael ei symud i gartref parhaol ar ôl i'r sioe ddod i ben. Croesawu'r pwyslais ar yr amgylchedd, mae un fi'n arddangos yma'n Chelsea ers blynyddoedd a sy'n poeni am effeithiau newid hinsawdd. Ers y diwrnod cyntaf mis Hydref i'r diwrnod dwytha mis Ebrill, 11 diwrnod sych, da ni wedi cael o dywydd. Mae wedi bod yn law bob dydd ar ryw ben am 6 mis di hwnna. Mae prisio llysiau yn mynd i fod i fyny neu eithriadol o rwan ymlaen. Mae rhaid i bobl drio meddwl am dyfu hynna. I Brifysgol Bangor mae'r ardd yma'n mynd maes o law, ond mae'r pwyslais cyn hynny ar blesio'r cyhoedd a'r beirniaid yma'n Chelsea. Ac i ardd fotaneg Treborth i fod yn fanwl gywir ym Mhrifysgol Bangor, mae'r ardd yn mynd maes o law, ond cyn hynny, fel o'n i'n sôn, mae'r gatiau yma'n agor yn swyddogol i'r cyhoedd ben bore fori. A bryd hynny hefyd, bydd yr holl gerddi yn clywed a ydyn nhw wedi cipio un o fedalau yr RHS. Nawr, mae wedi bod yn diwrnod godidog o ran y tywydd yma yn Chelsea heddi, ond beth yw'r ragolygon nôl adre, draw yn ni at Elir?